Koj puas yog ib tug niam tsev uas mob tsev me nyuam los yog mob coj khaub ncaws dawb los tau ntev niaj ntau xyoo, tab sis mas tseem zoo xyov tus qab rau koj li? Saib ntawm no nws muaj txoj kev tawm tau rau koj. Ntawm no kuv los tham txog tus kuab tshuaj no tias nws pab tau kuv zoo li cas, zoo siab thiab ua tsaug rau tus tij laug uas nyob rau sab Los Tsuas teb thiab. Ntawm no ob taub tshuaj no yog kuv mob tsev me nyuam loj loj heev, kuv mus tsom tsev tshuaj ces lawv tias kuv mob tau theem peb theem kawg. Yog tias kuv tsis muaj siab kho tsis muaj siab nrhiav tshuaj tiag ces tsis ntev xwb kuv yuav mob ntxeev ua ung thư no mas. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv muaj peb tug me nyuam tseem me me thiab kuv tsis tau laus kuv tseem hluas thiab, tab sis yog kuv muaj ib tug mob phem tag npaum ces kuv nyuaj siab heev ces kuv thiaj li ntsib tau tus tij laug no. Kuv kuj ua tsaug nws thiab ua tsaug nws tus tshuaj no nws kuj zoo heev tiag. Hnub no koj puas yog ib tug niam tsev coj khaub ncaws dawb tsw ntshiab tsw phem los yog tsob khaum tshuaj mos, los yog koj mob plab mog, los yog koj qub qab xib tes qub qab xib taw, los yog koj dhuav koj tus txij nkawm tsis xav nrog koj tus txij nkawm pw, ces ua ua mus ua tuaj ces kuj ua rau koj tus txij nkawm nws tag kev cia siab rau koj thiab dhuav koj thiab no no los? Yog leej twg muaj mob xws li kuv hais no ces los yuav tau ob taub tshuaj no mus haus. Nws mus pab tau kuv lub tsev me nyuam, kuv haus los tau ib lub hlis no, kuv haus nws tau thaj tsam li 15 hnub los 16 hnub xwb twb tsis tau ib lub hlis na, ces kuv mus tsom ces lawv tias kuv lub tsev me nyuam nws zoo lawm no mas ua rau kuv kaj siab thiab zoo siab heev. Kuv